Allah. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Iya tuh. Udah. Udah siapa aja ya? Hampir udah. Ya Allah. Udah banyak perubahan ya. Udah lama nggak kemari. Alhamdulillah ya Allah. Panas banget. Pulang kerja. Ada orangnya gak ya? Aduh, enak kali siang-siang ngopi nih. Ya. Apa sih? Ada Encang. Iya. Apa kabar, Cang? Baik, alhamdulillah. Neng sehat? Sehat. Mak mana? Itu ada di rumah. Ada di rumah. Encang mau ngopi nih, habis pulang kerja. Ngopi apaan? Kopi hitam. Ada? Ada ya? Yuk. Tolong bikinin dah. Udah bentar ya. Makasih ya. Ya. Iya. Ini Robana. Sayang banget. Zaman aki-aki dulu mah. Encang kopinya. Udah datang. Iya. Makasih Neng ya. Ya. Mak di rumah. Neng mau ngapain? Mau nyuci baju dulu. Nyuci? Banyak cucian nih. Iya. Jadi deh lanjutin deh. Iya. Makasih kopinya ya. Iya. Bilangin Encang di sini. Makasih. Yo. Ya enak banget ngopi ya. Sambil lihat-lihat Robana. Nah, kopi asik nih, bikinan si Neng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Ilah, bocah ya. Kagetin aja. Kayak kemarin ini jatuhnya. Siapa ya? Siapa ya? Kipli. Kipli. Kemana aja? Mana aja. Ini sembur kopi. Ya lagian ngagetin sih ya. Udah manis tambah manis dah. Wah ilah, bukan main. Dari mana lo? Dari Walung. Warung? Walung. Walung. Apaan tuh? Walung. Walung apaan? Warung. Di warung. Lewat aja. Iseng lewat sini. Ada Bang Bedul lagi temen-temenan Bang, di mari. Ya maklum dah, ini nengokin orang tua. Kita kan begawe udah lama. Lama gak kemari. Habis bayang tadi, nengok saung masih alhamdulillah nih belum ada perubahan. Cuman nih udah banyak berubah ya. Udah banyak berubah. Ini saung doang nih, alhamdulillah nih rebana kita nih. Nah, masih kerawat. Nah ini nih Bang nih. Kenapa? Untung ada Bang Bedul. Emang kenapa? Ayo sering lewat saung. Lihat ini rebana. Apaan tuh rebana? Maksudnya diapain tuh rebana? Emang lo belum tahu? Belum tahu. Ya, anak sekarang bagaimana belum tahu rebana. Lah emang apaan itu? Ini. Ini asli nih, buatan tanah dari tanah Betawi. Buatan anak Betawi. Buatan anak Betawi? Tahu gak namanya apa? Gak tahu. Rebana ketimpring Betawi. Oh, rebana ketimpring Betawi. Ini yang harus dilestariin. Anak Betawi lo mesti tahu. Lagian dipajang mulu, kagak tahu. Kira pajangan doang itu. Emang lo gak nanya sama orang-orang tua dulu? Bukan nggak nanya, ayah yang males nanya. Ya, sibuk sama medsos sih. Iya, zaman boleh modern, tapi kesenian jangan dilupain. Oh. Iya. Baru tahu ini ketimpring. Nih rebana ketimpring Betawi nih. Berarti asik. Harus kita lestariin yang kayak gini-gini nih. Dipertahanin dan dilestariin. Gitu. Cara mainnya gimana, Bang? Nah, cara mainnya sih kalau kata guru gue, ya memang harus ada yang dampingin. Sebenarnya sih bisa aja sendiri-sendiri gitu, tapi memang dari dulunya yang bertiga. Oh, bang bertiga. Bertiga, nggak lebih nggak kurang. Bertiga dari berarti dulu. Mainnya tiga tuh? Tiga. Tiga orang tiga rebana? Iya. Oh. Satu orang satu rebana. Berarti boleh dong ngajarin? Oh mau? Mau dong. Nah, gue seneng banget nih anak muda kayak begini nih. Lagi penasaran, cara mukulnya gimana, cara mainnya gimana, kayak nggak tahu. Lo ambilin deh. Pajang doang. Golok itu mah. Rebana. Apa. Nih. Nah, itu. Megangnya aja kayak megang geli banget. Kalau emang lo mau belajar rebana ketimpring, ada sebutannya 456. 456? 456. Itu apaan? Nah, sebelum gue lanjut, buka dulu ah bajunya. Gue juga. Murah banget. Nih, lengket, nah kopi. Ya lagian. Jembur-jembur aja kayak debus. Tahu gue orang kagetan. Nah, jadi Klik, di rebana Betawi itu ada yang namanya 456. Tadi dulu. Ada apa? Itu baju pas banget sama ketimpring yang mau kita belajar. Loh, iya dong. Emang udah jalannya. Keren banget. Nih, bajunya. Filosofi Betawi. Apaan tuh? Ya filosofi Betawi. Tokonya. Apanya? Tokonya apa-apanya? Iya, nama tokonya deh. Wah iya, berarti bener-bener cinta Betawi nih kawas sih. Bukan main. Gitu maksudnya. Gimana ya, keren ya? Keren, pas banget apa yang kita pelajarin. Iya, emang udah jalannya begini. Nah, ngomongin Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bedul. Mana aja? Lu bedul-bedul aja lu masuk. Bang, bedul. Apa sih nih? Bang. Ya Allah, Bang. Kan kecil sama Abang. Bang, kenalin. Jali. Jali, ya Allah. Ini siapa? Japra. Ya elah. Bang, boleh numpang duduk. Bang Bedul kemana aja? Baru kelihatan lagi. Orang jadi gini. Tahu, ganggu aja. Ngapain ini? Gue lagi belajar, lu pada ganggu aja. TK. Apa? Hah? Dia seru. Seru ini, apa nih? Apa sih ini? Ya. Oh, ada lah biasa maulid ya. Oh, yang maulid ya. Tapi ini kecil. Yang ibu-ibu. Iya sih. Nih. Apa sih? Apaan? Jelasin, Bang. Ya, lu kata lu tahu kali. Berarti gue baru belajar sama dia. Apa ini, Bang? Namanya? Ini namanya rebana ketimpring Betawi. Oh. Beda Bang sama yang biasa pakai maulid. Yang mana itu? Yang adil. Yang banyak yang basah. Oh. Yang begini bukan? Itu apa itu? Itu nggak enak. Hah? Itu nggak enak. Oh, nggak enak. Pegel. Nah. Kalau yang rebana banyak, gendang kecilnya banyak. Iya. Oh, yang suaranya bring prak prak bring bring prak. Gitu. Itu mah dari negara sono. Oh, sebelah. Itu sono rada. Yang yang sono timur, lah. Timur. Hadro sama Markawis. Ya. Hadro. Hadro Markawis. Itu nama siapa Markawis? Kayak namanya sebelah Pok Jengah. Pok Jengah, Bang Jengah aja. Emang namanya kan Hadro Markawis. Hadro Markawis. Hadro Markawis. Gua mana bisa nyebut Hadro? Ya bisa. Emang udah ganti. Ganti kali. Namanya rebana ketimpring Betawi. Nggak banyak jumlahnya. Cuman bertiga. Oh ini. Kali turunin satu lagi. Coba. Bukan. Golok. Itu tuh. Tas. Mata lo kicer. Nah, itu kali 3. Nah. Ini kalau main ini pakai obat gak, Bang? Obat. Obat yang itu yang di warung. Barong stop. Tek. Bisa aja bisa rinse. Kalau main rebana ketimpring ya bisa dibilang sih gampang susah gampang. Oh, banyak kan susah daripada gampang tadi. Ya gimana, nggak kayak rebana yang lain, maaf aja sebelumnya sih. Gitu. Memang rebana ketimpring ini punya keunikan sendiri, punya keistimewaan tersendiri. Gitu. Jumlahnya juga nggak banyak, bertiga, nggak kurang nggak lebih. Berarti berdua nggak boleh? Berdua ya nggak sah istilahnya. Boleh lah. Pas bertiga dari dulu begitu. Tapi rame aja bertiga gitu Bang, rame ya? Wah, belum tahu sih emang. Gimana gitu. Kalau kita belajar kali? Kita belajar kali Bang ya? Mau belajar. Anak muda kita mumpung bertiga nih. Enggak, lu ikut-ikutan aja kan gua dulu. Aku lu bawa bertiga-tiga langsung sendiri lupa sama kaki. Tahu. Nih, Bang Bedul saking cintanya sama ketimpring. Lihat bajunya dong. Lah, bagus ini baju. Bang, bikin di mana, Bang? Filosofi Betawi. Tentang ada Betawi ada itu di sini. Banyak. Ini ketimpring salah satunya. Di belakangnya ada tuh. Oh, apa ini? Oh, ini ya sejarahnya. Bener. Cakep bener. Kan pengen belajar. Bikin kita bertiga samaan berempat. Beli. Bukan bikin. Beli, lu bikin nggak boleh. Kita nggak boleh punya orang lah, nggak boleh kita beli di. Apaan Bang namanya? Filosofi Betawi. Filosofi Betawi. Nah, Betawi. Apaan? Ya udah nanti kita pesan. Ini dulu belajar. Kita belum bisa ini. aja. Iya. Jadi mau belajar gak nih? Belajar ya. Nah. Dulu. Kalau sebelum belajar, gue punya peribahasa. Apa itu? Dari orang tua dulu. Tajem-tajem ujung peniti, tangkur buaya ujung belati. 1000 zaman boleh berganti, seni budaya nggak boleh mati. Ini yang kayak gini-gini nih harus kita jaga nih. Iya, benar. Iya. Nih lo coba jajalin deh nih. Mumpung gua ada di sini. Iya, benar. Gua udah lama nggak kemarin, gua begawe soalnya. Iya, makanya. Nih lo coba. Baru ngeliat lagi soalnya. Nggak berani sih. Ya, lo megangnya aja deh kayak orang tadi. Nih, coba nih. Nah. Megang begini tuh. Oh, gitu. Oh, bisa. Ada sebutannya 456. Apa itu? Apa itu 456? Sebutan 456 ini kan bertiga nih. Oh. Ada 4, ada 5, ada 6. Umpamanya begitu. Oh. Ya, ini karena berhubung lo baru aja, sebutannya 456 itu pun apa namanya? Dari guru-guru pendahulu gue dulu. Kenapa dibilang 456? Ada maknanya. Itu dia tuh yang Ada tadi. kan 1, 2, 3. Tadi mau ngomong lu pakai dateng, mau ngejelasin itu. Enggak kan biar tahu juga. Lah, emang lu mau sendiri aja. Ya kalau rebana yang lain kayak begitu. Ada sebutannya kalau nggak salah ada pukulan A, pukulan B. Iya. Ini apa namanya? Sebutannya juga klasik dari guru gue. Maknanya 456 AP4. Angka. Angka iya, 4. Iya, 4 angka cuman emang. Itu diambil jumlah dari sahabat Nabi. Oh, sahabat Nabi. Bener iya sahabat Nabi. Siapa yang sahabat Nabi sebutin? Ayo. Siapa coba? Ayo siapa aja ya. Ngaji deh lo. Anjing, King. Iya kan? Tarik mulu sih. Capek. Lupa gue. Berjumlah 4, 4, 5, 6. 4 adalah berjumlah dari sahabat Nabi. Sahabat Nabi. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Sayyidina Umar ibnu Khattab, Sayyidina Utsman ibnu Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Tuh, cakep enggak tuh? Cakep. Kalau limanya? Kalau lima rukun Islam. Oh, rukun Islam ada 5 coba sebutin. Iya. Teng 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 teng. Berapa sih Bang? Kepala banget, Bang. Rukun Islam. 1. Syahadat. Iya. 2. Sholat. 3. Zakat. Iya. 4. Puasa. 5. Pergi haji bila mampu. Yang keenam gue tahu nih. 6 apa? Pasti rukun iman. Nah, itu jago. Lu sebutin coba. Lu jangan rukun iman aja. Gabreng. Bang dulu sebutin. Lu gambreng. Apaan lu? Kan abang nggak ngerti guru ya. Kita kan nggak tahu. Itu kan sebutannya doang 456 begitu maksudnya. Maksudnya begitu. 4 diambil dari sahabat Nabi, 5 rukun Islam, 6 rukun iman. 7. Kan 3 doang. Oh iya. 7 siapa Bang Sueb? Iya. Boy Sueb. Lu marah lu sih orang bawa-bawa lu. Maknanya banyak di sini. Kenapa bulat? Nah, ini bermakna biar suara yang dihasilkan dimainkan itu bergulung. Berantem? Nggak gitu, biar itu konsepnya. Panjul. Lu tau nggak nurunin layangan tuh? Biasanya ada gulung benangan tuh. Bukan gitu. Bukan bergulung mah, bukan. Oh, yang bihun sama telur? Enggak, itu telur gulung. Jago gulung lo kayak kokong. Udah ngomongnya udah. Udah. Nih, begulung maksudnya kan pernah dengar gak kalau suara ketempering dimainin tuh? Wah, begulung. Terus kenapa dari kulit kambing, kenapa enggak dari kulit kecoa kek? Badak, iya badak biar ada kenceng. Oh, gitu kan. Tebal banget itu kulit. Ya memang udah apa namanya? Emang udah ininya apa? Standarnya begitu. Beduk. Ya beduk kan ada kambing ada sapi. Ya kalau pakai kulit sapi bisa aja. Paling pada bengkak tangan gitu. Iya. Ini. Jadi ini bahan-bahannya bahan alami semua. Nggak ada campuran-campuran apa sih namanya dari mana enggak gitu. Ini ya dari alami, dari bumi. Antaranya kulit, kayu, logam tuh. Nggak ada formalin berarti ya? Ya formalin tukang bakso. Gitu. Boraks. Emang bundar biasa diameternya berapa Bang? Diameter? Nah, standar diameter kalau ini kalau nggak salah yang standarnya dari 18 sampai 20 cm. Nah, kalau yang buat di luaran kan bisa dipakai acara-acara arangan pengantin, acara nyambut pejabat, itu yang agak gede, ukurannya 24 cm, kurang lebih seperti itu. Jadi suaranya itu biar gelegar. Gitu. Nah, terus ini ada gak filosofinya nih? Apa itu? Kinclingnya. Nih, gitu kan. Kita nggak ngitung 3 deh ya. Hitung 2-nya aja, 1, 1, 2 nih tuh, 2 biji tuh. Oh iya, 2 biji. Tapi ada 2. Iya. Apa maksudnya tahu gak? Biar rame. Iya, Pak. Eprek gitu. Mananya apa? Biar rame. Enggak, karena nyanyi kayak lagu. Apa? Dua mata saya. Iya. Apa sih, Bang? Ini ada makna sifat manusia. Bener ame salah. Tuh. Sifat manusia iya 2 lah. Pantes kalau ini kadang salah kadang bener ya. Bener ame salah. Begitu. Nah, kalau lainnya tuh hiasan aja deh kayak. Oh, ini buat ngencengin doang ini. Paku kembang, itu mah paku kembang pakai kulit, ada pakai pita. Nah, ini Tapi kalau pakai paku 5 bisa nggak? Paku 5 yang di kang bangunan. Beton. Nembus dong ke dalam. Nembus dalam di sini. Ngaco aja, Pli. Bisa hancur sih. Gitu. Ya seperti itulah gitu kan. Nah, kelebihannya lagi selain suara yang dihasilkan itu apa namanya rame, itu pun diambil dari sejarah ya, sejarah yang kita mungkin manusia biasa mungkin bisa dibilang nggak masuk akal. Tapi ini maunya yang kuasa. Percaya nggak percaya, sejarah ini gue dapat dari guru gue juga dulu yang dulu udah nggak ada itu. Apa itu, Bang? Ini ketimpring yang diambil sejarahnya dari turunnya air hujan. Kok bisa? Dari air hujan. Oh, berisik. Terus. Oh, ke genteng ya? Nah. Oh, yang ketak-ketak begitu. Yang ada lagu tik tik. Iya, tek-tek-tek gitu kena genteng. Tapi lagunya nggak begitu. Ya, begitu maksudnya apa namanya itu? Seorang pencipta rebana ketimpringnya dikasih kelebihan sama Allah. Terinspirasi. Iya, dikasih apa yang namanya? Bisa dibilang karunia. Karunia. Gitu kan? Sehingga terciptalah rebana ketimpring yang diturunkan oleh air hujan. Air hujan siapa yang nyiptain, gue tanya? Siapa ayo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu cakep bener itu lu tahu. Jadi kan agama gua itu. Iya. Agama lu apa Tuhan lo? Tuhan gue. Gitu makanya. Jadi, Bang. Coba Bang mainin dikit, Bang. Mainin Kalau dikit. sendiri bisa nggak main, Bang? Sendiri. Ya sendiri ya cemplang. Cemplang. Sama harus bertiga. Coba ajarin dulu, Bang. Pengen denger Bang suaranya, Bang. Nah. Ini gini aja deh biar gampang nih. Pelan-pelan. Gua lihat tangan. Buka cincin lo nih. Wah, bahaya. Bahaya terbolong. Kagak ganti, kagak bisa main, kagak bisa beli. Jangan diganti dong. Ini rebana udah warisan soalnya. Oh, iya kan? Lama ini, Bang. 10 tahun ada, Bang. Wah, Lebih kayaknya. lebih. Lebih ya? Wong di Bang, gua lihat di sini sini aja lama banget. Iya. Lo percaya nih kayunya kayu kembang. Kembang apa? Bang jatuh. Ya, kayu kembang. Nggak wangi. Ya. Ya. Suka lucu Udah kadang-kadang. ketumpul sama daki. Ini apa nih nih? Nah, Ular ini. Bau urat. Ini apa namanya ya? Ya bikinan aja dah. Oh, variasi. Biar, ya, biar bagus ya. aja. Biar bagus ya bener. Biar lebih cakep. Kuluman. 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 Kan sama kayak Marau sini. Bukan lah, beda. Kasih tahu Bang yang benar gimana Bang mainnya. Nih gini aja deh biar gampang. Gue lihat tangan lu dulu nih. Oh iya, ini coba nih. Oh iya. Lo megang ini aja deh, 5 aja. 5? 5. Oke. Nih, sebagai dasar aja ya. Oke. Ya, sampai jali. Iya. Pra, liatin Pra. Iya. Nih. Salah. Kenain aja Bang kalau gitu Bang. Nih. Tuh. Coba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang lagi aja ini. Ya Allah. Ada Bang Badul. Rame. Ya siapa ini Ya, yang mau kenapa pengen ngomel-ngomel dong lu? Ya, sama lu sama gua tuan gua. Iya. Emang siapa ini? Hah? Bang Haji Ya, ini Dul. berisik banget tadi dulu. Nah, Ini kenal Bang? Anak siapa ini ya? Aku lupa. Ini yang marah-marah mulu sih. Jangan, jangan. Lu kira-kira Bang Bedul aja lu berani lu. Berani kan udah belain. Gua nggak pegang apa-apa ini kan. Ye, lu perkenalan diri dulu. Siapa? Lupa ini, lupa. Orang nggak kemari-mari. Bang Junet. Hah? Junet yang marah mulu. Iya, Iya, bener. Ya ngeledek dia. Junet Bang, Junet yang dekat rumahnya Japra. Tetangga. Tangganya Japra. Oh, yang dulu tunggu deh. Kan dulu masih umur-umur bangsa 3 tahun. Iya. Rambutnya kan panjang tuh. Iya, benar. Jadi yang memang dulu kan nggak boleh dipotong. Kalau nggak salah yang dulu umur 3 tahun setengah yang kuncir 17. Iya, benar. Jujur. Bisa jadi. Iya. Oh, bisa jadi. Gue juga lu udah lama. 3 tahun. Jauh banget. Lu jangan ngoceh-ngoceh aja, Bang. Ini lagi pada pengen belajar nih sini duduk. Belajar apa nih? Ya, lu dengerin aja. Biar tahu kesenian sini. Biar tahu senian. Lu boleh duduk sini nih. Boleh. Jangan ngomel-ngomel aja lu jadi orang. Weh, sonoan, Pli, lu rada. Pukulannya lu Pli, pukulan 5 aja dulu deh. Yang gampangan. Nih. Liatin ya. Liatin. Nah, lu liatin aja lu, jangan marah-marah mulu. Bukan gitu juga. Kita mau udah paham. Terbagi 3 suara. Pak, dung, teng. Gue pakai bahasa sini aja deh. Nih, ada pak, dung, teng. Tuh. Coba. Pak, dung. Nah, bisa coba lo, Li. Nah, bisa. Tangan oke. Mau belajar? Usah. Paham. Kapan-kapan ya. Kapan-kapan aja udah lu jangan marah-marah mulu. Duduk aja udah ngeliatin ini. Mamat lo. Mamat. Udah pulang Mamat. Pulang kerja. Mamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tetangga juga. Anaknya Bang Haji Boim. Yang mana sih? Ya, si Mamat. Apa kabar nih semua? Duh, ya apa kabar aja. Sini dong. Lama nggak jumpa. Tuh. Lagi pada ngapain nih? Baru pulang kerja. Pulang kerja dia. Mamat. Haji Boim. Sini dong, Nek. Tunggu. Oh, ya, kopinya aku doang ini. Iya. Kan punya Abang Bedul. Lagi pada ngapain? Dulu, gue inget-inget dulu ini. Ini lupa. Udah lama nggak kemari kan Bang Bedul. Mamat. Mamat. Kalau nggak salah yang dulu kepet ya. Ini tuh yang jelek-jelek aja. Jarang cebokin lu. Iya, benar. Tahu banget. Ini geli banget sini. Pada main apaan? Ini namanya ketimpring, Mas. Yang bulat. Ketimpring ini namanya. Oh, ketimpring tahu. Apaan? Ketimpring? Apa? Ini kesenian Betawi. Tahu. Lu tuh gak tahu dari Google baca-baca. Ya. Ini kan bunyi pinggir, pinggir, tengah jebur. Ya kan? Bukan. Itu lah. Itu yang rebannya rada gede. Ini ketimpring dari air hujan kok kata Bang Bedul tadi. Air hujan kena genteng, kubrak. Begitu. Bukan pinggir kayak gitu. Bukan gitu. Nih suaranya suara makanan. Kerupuk kembing. Laper. Ya udah, lanjut. Gue mau lihat. Coba gimana? Ini ada 456 nih, Mat. 456. Ini gimana? Ya. Oke, udah paham deh jenis suaranya. Sekarang jenis pukulan. Namanya lenggang. Bukan. Namanya lenggang. Lenggang dasar dulu biar gampang. Karena yang gue bilang tadi susah gampang susah. Pakai gampang susah gampang dah begitu. Bisa susah gampang, gampang susah. Ya kurang lebih dah. Gitu ya. Nih, kayak begini. 25. Coba. Langsung. Hah? Tak. Nah. Udah. Bener ya apa sih? Gitu. Salah. Langsung. Langsung. Yang bener dong. Dengan orang udah belajar. Gak apa-apa. Bahaya banget. Nih, Li, nih. Lo. Nih, rapi nih. 6 aja nih. Habis dia. Nih. Deh. Lu rasain. Banyak. Makanya dengerin dulu kalau punya kuping. Bisa, kayak lo, payah banget. Pernah dikorek nih dia nih. Coba bareng-bareng. 3, 4. Dung, pak, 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 dung. Oh iya. 2, 3. Langsung. Langsung aja. Ini nggak serius belajarnya. Dia bilang bisa. Nggak serius belajar yang ngirim mulu. Nah, 1, 3. Iya. Kepikir-kepikir bukan gitu. Tes cembur. Bener. Kemping apa? Kemping. Apa lagi. Lagi 3, 4. Lupa. Tanda juga nih. Serius. Buat turnamen ntar kita. Ya, 4. Oh iya, mantep. Gitu, lu mau nyobain, Mat? Ya. Jangan, ntar bisa aja lah. Udah lu dulu bertiga gapain dah, ntar baru. Iya benar. Ya itu dia contohnya. Contohnya begitu ya, Bang. Selebihnya mah nanti bisa dipelajari lagi latihan. Yang penting punya rasa iktikad, tanggung jawab, sabar, kemauan, niat. Jadi. Benar. Gitu. Iya serius. Ini nih gua bisa. Ping ping. Apaan ping ping? Ping ping. Soalnya apa? Buaya mencari makan melatih di waktu pagi. Budaya dan seni mesti kita lestarikan. Kalau bukan kita nih, siapa lagi? Budaya, benar. Budaya. Ini namanya nih budaya Betawi nih. Asli dari tanah Betawi. Harus kita jaga nih. Jaga. Tanam ubi. Kayak itu film. Iya. Coba. Gimana? Ingat ya coba sendiri coba. Ngikutin lagi. Gimana? Ngikutin lagi. Coba pukul aja. Lagi. Oh, nyoba lagi. Nyoba lagi. Nih. 3, 4. Ya. Jangan tawa udah serius dong. Iya. Yo, 3, 4. Seru. Suaranya pak. Oke. Tapi ntar ada misalnya video-video lengkapnya ada, Bang. Abang lagi main sama temen-temen abang ya. Oh, ada. Ada, nanti bagi kali saya, bagi ya. Boleh, kali mau dengerin gitu ya. Buat belajar sendiri gitu. Emang ya. bisa begitu? Boleh. Ya. Dengerin suara dulu. Iya sih, dengerin suara. Tapi dia kan jarang kesini. Ya pasti kesini, Bang. Iya, Bang. Makanya kalau kayak dulu gitu kan yang namanya antara guru dan murid, murid nyamperin guru. Oh iya bener lah. Kita nyamperin Bang Betul. Masa guru yang nyamperin murid? Sekarang tinggal di mana emang, Bang? Ya, emang rada jauh sih, tapi masih Jakarta. Bisa kali kita belajar. Berarti kita besok semua ke sono. Gua diajak ya. Tapi saya mau nanya, ini kan bertiga doang nih. Kalau berenam kita main semua bisa nggak? Ya, merdu. Ini bertiga aja rame, apalagi berenam kan? Jangan bisa begitu, Mat. Ini udah dari sononya bertiga udah. Bisa. Bisa aja. Bisa sembur. Gitu. Bertiga aja bisa seru banget. Bertiga, nggak lebih nggak kurang. Nggak boleh. Berarti nggak boleh kurang, nggak boleh lebih. Iya. Pas sudah segini. Paling minta videonya aja, ntar kita ngeliat videonya dulu ya. Iya. Ya Bang, begitu. Kita video dulu iya. Silakan boleh. Ya sebagai mungkin latihan kuping kali ya. Latihan bareng, ntar baru latihan benernya. Lupa gue deh. Kita ngopi bareng aja. Oke, siap. Ntar mampir deh ke rumah. Oke. Udah nih. Hah? Gimana? Apa lagi nih? Bang Bedul mau kemana lagi? Ya kita sih emang mau nengokin orang tua, udah nggak kemari. Udah nemu sama emak udah? Belum sih, tadi baru ponakan doang. Oh. Ini dijadiin kopi dia tuh yang nyeduhin. Oh, ini kopi atuh ya, sopan, punya orang. Ngeliat kopi dikit lu. Kopi mau diambil aja. Masih panas ini kopinya gitu, bukan apa-apa mau kopi kali. Tadi kan udah. Apa-apa kalau mau ngopi sih silakan aja. Masih panas. Tadi udah. Masih panas. Dan kena kulit. Ya. Aku nggak tahu. Gimana tanah tuh Bang, Sepli? Tadi buka sembur. Dari deket-deket sih lagi ah. Gimana sih? Dari nggak kelihatan kok itu hitamnya nyaru. Nyaru sama kulit. Ya deh. Udah Bang ya. Ya. Ani duluan nih, pulang nih. Pulang ya. Dulu sore ya. Iya, sore nyari makan juga nih dia nih tadi nyari makan. Mama nih juga mau cuci celana. Ikut. Bang, duluan Bang ya. Iya. Makasih banyak ya. Mampir ke rumah ya, Bang ya. Banyak ya. Iya, makasih banyak. Makasih banyak. Bang. Kita kemana? Ya lu belajar. Ya, lu ngapain lagi lu? Gua mah nyari makanan nono sama Japra. Lah gua ditinggal gua baru makan lu. Bang, makasih ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taruh tajam. Terus Pulang kemana? Pulang. Itu jangan dibawa, itu kan pajangan sini. Lu punya sini pajang-pajang aja. Tahu lagu dulu masih aja, Mat. Hah? Beresin dulu, biasaan lu kabur mulu. Lu suruh beresin? Enggak, beresin dulu, beresin. Duluan dah ya. Hah? Duluan. Mana sih buru-buru? Ini cuci celana, muka disembur, lengket. Ya hadiah. Hadiah. Yaudah. Makasih ya. Makasih banyak ya. Maafin ya. Salam buat orang tua di rumah. Semua ada, Pli. Anu mau balik juga. Nah, ikut-ikutan balik. Burung. Kenapa burung? Ada Kasih makan. Oh, kirain. Baru dateng udah mau balik aja. Enggak, tadi lu salam. Lu ada acara. Burung. Burungnya kakak tua, bukan? Udah jangan. Gua ada acara Bang Junet. Ya udah dah. Bang Dul. Orang baru nyampe udah pulang. Bang Bedul mau ke rumahnya. Orang-orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati.